Tere! Tänases videos näitan teile, kuidas renderdada videot, ehk kuidas teha videot väiksemaks. Selleks on meil vaja videotöötlusprogrammi ja ühte videot. Nii, nüüd laeb selle siia ja siis tuleb lihtsalt valida resolutsioon, millele te või mis resolutsioonil te tahate seda videot salvestada. Mulle meeldib kõige rohkem see. Ja nüüd minu film. See võib üks kõik mida kirjutada ja salvesta. Ja nii lihtne see ongi. Praegune video on üle 700 megabaiti, aga kui ta ära renderdab, siis on mingi 70 megabaiti. Niimoodi, et 100 või 10 korda teeb väiksemaks seda. 10 vist. Aga head aega!